Nyob zoo yom, nej coob leej nej hais tias kom kuv pab qhia txog kam kev hoob foob thiab keb foob thiab no na yom. Ces hnub no kuv muaj sij hawm me ntsis kuv mam los qhia rau nej. Hoob foob thiab keb foob no no ces nws paj vaj nws qhab qhaij khwv diav na. Tiam sis nab nais hauv ces nws txawv me ntsis yom, txawv me ntsis me ntsis ntawm qhov yus hais tias, nws hais tias tus no tuaj ua li no rau kuv na no yom, tiam sis yus keb mus mas yus tias qhov ab khoom thaub no mas nws hais li no tiam sis tsis yog li no na, yog li no xwb na no na yom. Ces qhov ntawd yog qhov sib txawv li ntawd xwb na. Hais txog qhov kam kev hoob foob no, zoo yam ntawm no na, daim hoob foob yom, hoob foob. Daim no yog kuv hoob foob mus rau hauv xam na, hais txog kam kev txais nyiaj es uas tsis them na. Ces qhov no yog qhov kuv hoob foob mus rau hauv xam na. Zoo li no kuv sau li no na, kuv sau li no ces